Halò, feasgar math dhuibh agus fàilte oirbh bho Chomann Eachdraidh Sgìre a' Bhac. 'S e Bacach Abroad a tha sinn a' toirt air a seo. Seo a' chiad fhear againn dhen seo, far a bheil sinn a' bruidhinn ri cuideigin a bhuineas dhan sgìre againn, a' fuireach fada air falbh bhon sgìre againn. 'S cha b' urrainn dhuinn a dhol na b' fhaide às na tha sinn a' dol a-nochd. Aonadh Sealand. Nach fhada bho chuala sibh mu New Zealand, agus na daoine a bhiodh a' dol an sin às a' bhàta, New Zealand Safe Shipping Company agus eile. Tha most of tonight's talk will be in Gaelic, although our guest, Iain MacLeòid, Iain Tobhan, says that he probably will have to break into the other language now and again because he hasn't spoken this language for many, many years, on a daily basis anyway. Iain, Iain Tobhan, halò, fàilte ort. Ciamar a tha thu? Ah, math dha-rìribh. Math d' inntinn, a Choinnich. Agus madainn mhath againn an seo, mar a bhios sinn a' faighinn glè thric. Beautiful morning. Tha sibh gu math fortanach an sin, tha sinne a' dol dhan a' gheamhradh, is tha sibhse a' dol dhan an t-samhradh, tha mi a' creids. Well, tha gu math, tha tòrr a' fàs blàth an seo, ach bidh reothadh againn fhathast, agus bidh e fuar sa mhadainn, ach bidh làithean brèagha ann. Tha sinn a' dol air ais chun an toiseach, agus chaidh mi fhìn 's tu fhèin a Sgoil a' Bhac air an aon latha, bho Ceiteag Mhurchaidh. Ò, tha cuimhne agam air sin. Nuair a thuirt thu gun robh thu a' dol dhan tràigh a' chiad latha, thuirt thu rium. Ò, well, bha treat dhen an stràc ann fad an t-siubhail co-dhiù, bha iad cho fiadhaich, bha iad cho fiadhaich. Nise, Tobhan, cò bh' ann an Tobhan? Well, Tobhan, m' athair, 's e mac Iain an Duncan à Col. Rugadh e ann an Col, 's bha e ceann a-muigh Chùil, nuair a tha e an Innis Caoidh a-nis. Agus 's e dràibhear a bh' ann, chaidh e ag obair, bha e ag obair ann am busaichean nuair a bha e òg, 's chaidh e an uair sin, nuair a phòs e, bha e ag obair aig am muileann tod a' dràibheadh làraidh bheag a' falbh le clòitean air feadh an eilein. Agus tha cuimhne mhòr agam air sin, agus because bhiodh e an-còmhnaidh a' toirt mi fhìn agus Tigh Norman mo bhràthair, bhiodh sinn a' falbh còmhla ris anns na holidays. Agus 's e sinne a bhiodh a' seasamh na clòitean a-mach à cùl an làraidh. Cha dèan tu sin an-diugh, bhiodh tu sa phrìosan. Agus 's e sin m' athair. Cò do mhàthair a-nise? Mo mhàthair, Catrìona Iain MhicGill-Eain à Griais, ach 's ann à Tolastadh a bha iad an toiseach. Bha mo sheanair, 's ann à Tolastadh a bha e, 's e, chaidh e a Ghriais ann an Raiders, mar a chanadh iad, ann an 1926, thog iad an taigh againn. Agus bha ise, mar a thuirt mi, à Griais, agus bha i, chaidh, anns a' chogadh bha i ann am Manchester a' dèanamh ammunitions, rud mar sin, so. 'S e sin mo mhàthair. Yeah, tha cuimhne agamsa nuair a chaidh sinn dhan an sgoil, tha cuimhne agam air seo cho math ri càil, bhiodh tusa a' tighinn a-nall tarsainn a' bhruaich, taigh a-mach gu bhith air an taobh, an uair sin sìos gun an allt, seach taigh Ramsay. 'S ann an Col a bha sibh nuair a bha sibh beag, nach ann? Well, 's ann an Col a bha sinne gu robh sinn, bha mise 6 no 7, tha mi a' smaoineachadh. Agus bha sinn a' fuireach aig number 10 Col, 's e rental house a bh' ann. Chan eil fhios agam cò leis a bha, chan eil fhios agam a bheil e ann a-nis. So, agus bha sinne, nuair a bha mi òg, chan eil càil a chuimhne agamsa ach a bhith a' fuireach ann an Col. Yeah. Agus ceann a-staigh Chùil, agus àite a chòrd, bha tòrr òigridh an sin cuideachd, bha pals agam an sin fad mo bheatha. Cò na pals a bh' agad nuair a bha thu beag ann an Col? Dè? Cò na pals a bh' agad an sin ann an Col? Well, bha, nuair a smaoinicheas mi, bha Siùdaidh Mac Tais, an Ceallach, na Salascain, Rais, Rais a bha a' chlas againn fhìn, agus balaich, balaich Uilleam na Craoibhe, an robh? That's, sin iad, aye. Agus, o, bha tòrr ann, a h-uile ann, agus bha tòrr againn ann, 's bha sinn. Mar a bha, anns an latha sin, bha muid fad an t-siubhail. Nam biodh tu a-staigh, thalla a-mach à seo. Chan fhaodadh tu a bhith air an taigh ann, mar a tha an-diugh, bha clann, bhiodh iad air feadh an àite. Is an uair sin nuair a chaidh sinn dhan an sgoil, bha Ceiteag Mhurchaidh againn, is bha feagal ar beatha againn roimhpe. Uill, bha mi ag ràdh, thuirt i rium-sa gun robh mi a' dol a dh'fhaighinn an-dràsta, mun sguir sinn a' gabhail, nuair a dh'fhalbh mo mhàthair air a' chiad latha. Uill, bha crowd againn ann, 's dh'fhalbh màthraichean, agus bha sinne a' gabhail, thuirt i, mun sguir sibh a' gabhail, gun robh sinn a' dol a dh'fhaighinn an-dràsta. Ò, bha sinne a' feuchainn air bith. Ò, bha eagal ann fad an latha, agus bha, gu h-àraid air Primary 3, air a' Chreag. Sin rud a bh' ann. Dh'fheuch i rudeigin. Dh'fheuch i rudeigin ort. Air a' Chreag, nuair a bha an ruler a' tòiseachadh cùl na... Fhuair, fhuair. Agus tha cuimhn' agam, thug i fuil cuideigin, tha mi a' smaoineachadh gur e Ramsay a bh' ann, 's fhuair i Mìcheal airson sin. Sure. Uill, cha robh fada aig a' sin a dhol, bha e dìreach dol, tha sin air adhart. Ach an uair sin, bha cleasan ABC, chan e Primary 1 a bh' againn air, cleasan... Chan e sin a bha, sin a bha. Agus 's ann ann an Gàidhlig a bha i a' bruidhinn, 's cha robh Beurla againn. Cha robh, cha robh, na. Agus chaidh sinn gu Primary 2, agus a-nis bha teacher snog againn an sin, Bean a' Phòcaid. Bean a' Phòcaid. Ò, bha i sin snog, bha. Bha i sin snog. Tha cuimhn' agam oirre sin. Bha, agus bha i, 's e Beurla a bh' aice-se rinn, thòisich ise a' bruidhinn Beurla rinn. Agus chaidh sinn an uair sin gu Creag, agus sin mar a tha cuimhn' agam, agus tha cuimhn' agam, bhiodh iad a' toirt oirnn seinn cuideachd, latha dhòmhsa mi buain a' chorcail, a bheil cuimhn' agad air siud? Ò, tha cuimhn' agam air an òran, tha. Gheàrr mi mèim 's cha robh e socair. Ò, bha e doirbh san sgoil an uair sin, nuair a smaoinich tu na desks, bha againn le inkwell ann. Agus leis an sglèat. Bha e leis an sglèat. Ò, uill, seall an-dràsta, a bheil cuimhn' agad air, bha sglèat againn, agus bha luideag againn. Bha. Luideag againn, agus slate ban. Aye. Ò, aye. Ò, uill, bha. Agus mar, bha thu a' toirt leat luideag dhachaigh ga glanadh. So, agus mar a 's tric, 's e tin of Golden Virginia no rudeigin mar sin a bh' againn. 'S e. Aye. Bha, cha robh fhios againn air rud eile, ach bha sinn, mar chlann, bha sinn, bha freedom againn. Is cha robh e mar a tha an-diugh ann, feumaidh tu coimhead às dèidh a' chlann, 's cha leig thu a-mach iad ann. Ach, no, they were good days. Nach deach sibh a Ghriais a-nis ge-tà? Bha ron gu leòr son a bhruidhinn timcheall ann an Griais cuideachd, bha, Ò, bha. Bha an sin, bha an tràigh air an taobh, bha lodge an sin. Uill, nuair a chaidh sinne, 's e a thachair anns an taigh, bha mo sheanmhair a' fuireach anns an taigh, agus bha m' uncail John agus 's e poileas a bh' ann. 'S dh'fhalbh sinne, fhuair e obair ann an Kirkcaldy. 'S bha an taigh falamh, uill, falamh agus chaidh mo mhàthair 's m' athair sìos an sin, 's e taigh mo mhàthar a bh' ann, ged a bha iad ag ràdh taigh Tobhainn a bh' ann, 's e taigh Tobhainn a bh' ann aig an deireadh ach chaidh sinne sìos an sin an uair sin, tha mi a' smaoineachadh gun robh mi 7, agus tha mi a' smaoineachadh gun robh mi 6 no 7, bha John Norman, mi 's John Norman anns an sgoil co-dhiù, agus chaidh sinn sìos a Ghriais, agus bha tòrr againn ann, bha sianar ann an Griais an aois riums. Bha còig no sia againn anns an sgoil, anns a' chlas againn, bha Griais. Uill, cuimhne agad? Tha, tha, bha mi fhìn, Chrissy Lodge, Chrissy Graham, Katie Mary Allen, Catrìona Glenn, Jackie, agus Kenny Gregg às an Lodge. 'S e mise as òige dhen a h-uile duine aca. Agus bha Mhìle a' chlas againn cuideachd, an bliadhna. Ò, bha, bha Mhìle a' chlas againn cuideachd. Mac Mhòr. Agus bha tòrr balaich ann, bha na b' aosta na mise agus na b' òige, ach bha sinn an tòrr mischief an uair sin, a Choinnich. Ò? 'S e, ò, goid na snìopan 's a' gnogadh doras an uinneagan 's a' faighinn rus agus dèanamh rudan, agus 's e Dirty Dozen a thug iad oirnn. Sure. Uill, cha bhi duine aca beò an-diugh a dh'fhaodadh tu na sgeulachdan sin innse. Seo. Ò, tha fhios agam. Chan eil, bha sinn, nise, nan cuideigin rus dhut, 's e, nan tigeadh iad às do dhèidh, bha thu a' dol air ais an ath oidhche. Ach nan tigeadh iad às do dhèidh, cha tèid thu air ais a-chaoidh. Agus tha cuimhne agam, cò aige a bha ann an Griais a bha math son rus a thoirt dhuibh? Uill, bha Dan math, agus bha fear na gharas dhuinne, bha Dòmhnall Dhòmhnaill math, agus, ò, bha gun a' triail a-muigh sa bhaile. Ach cuimhn' agamsa, thug, aon latha, bhiodh againn ri fuireach ris a' bhus a' tighinn às a' bhaile, muinntir Ghriais, bhiodh sinn a' faighinn a-mach à sgoil, bhiodh leth air a thìde mus tigeadh am bus. So an latha seo, thàinig cuideigin, cò bh' ann, chan eil cuimhn' agam cò bh' ann a-nis, Dòmhnall Chèig no cuideigin. Anyway, agus stad a' bhan, cha robh mise, bha mise tinn an latha seo. Agus trobhad, a Mhàl, a bheil sibh ag iarraidh lift dhachaigh? Ò, tha, tha, tha. Chaidh iad a-steach ann an cùl a' bhan, Austin, sin e Austin. Chaidh, nuair a fhuair iad gu Drochaid Ghriais, chaidh e fon rathad agus thuirt e, "A-mach à seo sibh, a bhligeardan, bha sibh a' goid na snìpean agamsa." Nise, nuair a bha sinn a' goid snìpean, rud uabhasach a bh' ann, nuair a smaoinicheas tu a-nis, bha sinn a' goid snìpean, na slaodadh a-mach às an talamh agus dèanamh, have a couple of bites out of them, agus fàgail measan an sin, well, dh'fhàg e an sin iad, dh'fhàg e Drochaid Ghriais iad. So, bheil cuimhne agad air a' mhuileann? Bha a' mhuileann, nuair a bha sinn òg, bha a' mhuileann, bha barrachd ann dhi na th' ann an-diugh. Agus sin an gang hut a bh' againn, you know, thog sinn seada le, agus bha, na gairis bha taigh Kate Little, sin am farm a bh' ann. Ach, tha mi a' smaoineachadh gun do bhris sinn na h-uinneagan 's a h-uile càil. Agus dh'fhalbh sinn an sin, thug sinn figs 's rudan air falbh agus dhèan sinn seada leis a' material, mar a chanadh iad an sin, agus bha làmhan againn agus càinean. Agus tha cuimhne agamsa mo bhràthair a' tighinn oirnn, bha, 's e daredevil a bh' ann, agus bha e a-muigh air mullach a' mhuilinn, slaodadh leathann fon a' rudan, luaidhe fon a' mhuileann, agus bha a lot of happy memories down there, isn't it? Generation roimhe sin, bhiodh dannsan aca an sin. Cha robh againn ach bha, mas, roimhe sin, before our generation. Am biodh tusa a' cluinntinn càil mu dheidhinn gun robh tunnel ann, no bhon a' chladh gun an lodge no sìos an sin? An cuala tu càil mu dheidhinn sin a-riamh, no? Cha chuala mi sin, cha chuala mi sin a-riamh, chan eil fhios agam. Ach, uill, an uair sin, bha sibh òg, bha sibh gu math dòigheil, bha sibh gu math crost a rèir coltais, nam biodh sibh ann, bhiodh sibh anns a' phrìosan, ach chan e sin a bh' ann. Ach, uill, chaidh thusa an uair sin, chaidh thu a sgoil, chaidh thu dhan a' chaisteal. Cò ris a bha an caisteal coltach? Ò, bha an caisteal math, chaidh sinne dhan a' chaisteal, 's e textiles a dhèan mise. Bha an caisteal, bha textile, navigation, buildings, engineering ann. Agus 's e textile a ghabh mise, agus bha mi ann son trì bliadhna. Bha an caisteal math, agus bha, mar a chanadh iad, a very good education technically. And bha sinn a' dèanamh maths agus English cuideachd, agus science. Ach dh'ionnsaich sinn tòrr agus dh'ionnsaich gu h-àraid, bha navigation math, bha tòrr de na balaich chaidh iad gu navigation. Às a' Bhac, tha cuimhne agam, chaidh Rois agus a' Mhuin agus, chan eil cuimhne, Dennis. Dennis, chaidh Dennis ann cuideachd. Agus chaidh na balaich sin, dhèan iad math dha-rìribh, agus nuair a bha còmhla riumsa, chaidh feadhainn Galashiels, gu Galashiels Tech, agus chaidh còignear againn sìos a Dewsbury. Ach a-nis, bha an caisteal math, bha an caisteal, bha man, it was another escape for us, mar a chanadh iad. Chaidh sinn, fhuair sinn eòlach air a' bhaile, bha sinn shuas am baile fad an latha, is bhiodh againn fuireach ri bus cuideachd, bha againn coiseachd gu math gun tigeadh am bus, bhiodh, gu h-àraid an ath bhliadhna, tha mi a' smaoineachadh bha sinn a' chiad bhliadhna, gheibheadh tu a-mach aig 4, tha mi a' smaoineachadh, 's gheibheadh tu bus an Nicholson dhachaigh, ach na second year agus third year, bhiodh agad ri fuireach a-steach gu 4:30, tha mi a' smaoineachadh, is bhiodh againn ri fuireach gu bus 6. Co-dhiù, bha thu anns a' chaisteal, 's fhuair thu an adhart an sin, agus dh'fhalbh an uair sin sìos a Shasainn gu Dewsbury, 's bha thu an sin iomadach bliadhna. 'S e àite trang, àite busy a bh' ann an Dewsbury nuair a chaidh sibh ann, nach e? Uill, nuair a chaidh mise Dewsbury, chaidh mi ann agus bha, I think there must have been over 70 mills there. Sure. Agus chaidh sinn ann, agus 's e bh' aca ach the heavy woollen district. Sin a bh' aca, bha a h-uile de muilinn ann. Chaidh sinn dhan a' Dewsbury Technical College, agus 's e textile a bha sin, bha againn a' dèanamh City and Guilds agus gheibheadh tu diploma nuair a bha thu deiseil, bha sin ann son dà bhliadhna, is mar a chanadh iad sandwich course, bha thu sia mìosan anns a' chollege, sia mìosan ag obair, bha iad ag obair son dà bhliadhna. Agus, ach bha Dewsbury busy an uair sin, 's e àite math a bh' ann, market town a bh' ann, bha market mìorbhaileach ann, ach bha na uiread de mhuilinn ann, jobaichean. Dh'fhàgadh tu job, nam biodh tu ag iarraidh, dh'fhàgadh tu job an-diugh 's bhiodh tu job a-màireach ann am muileann a' dèanamh an aon rud. A-nis chan eil ann ach, ma tha còig muilinn ann, tha iad lucky. Ach chaidh mise, mar a thuirt mi, chaidh mi dà bhliadhna anns a' Technical College, agus fhuair sinn na City and Guilds, agus chaidh sinn an uair sin, fhuair sinn, gheibheadh iad job agad. Ach bha tòrr balaich Leòdhais ann. Chaidh, mar a thuirt mi, bha còignear againn, bha fear à Grabhair, balach à Grabhair, my own best mate, Alasdair Alec Matheson. 'S bha triùir às an Rubha, bha Iain Mackay, 's bha John MacDonald a chaidh às an dhachaigh, 's bha Iain MacSween an constable. An e a h-uile duine ann an Leòdhas an constable? Sure. Ag obair anns a' Phost Office, a-nis a' dràibheadh busaichean. Ò, 's aithne dhomh e gu dearbh. Bha e a' dèanamh football. Yeah, aig an post. Bha e a' dèanamh football referee, an e, bha. Bha, 's e, bha, 's e. Nise, cia mheud bliadhna a bha thu ann an Dewsbury? Bha mi ann an Dewsbury, sin mu ochd bliadhna, ochd no naoi bliadhna. Bha mi dà bhliadhna, over, còrr air dà bhliadhna sa chollege, chaidh mi an uair sin ag obair ann am muileann, Crossley Yarns a bh' aca. 'S bha mi an sin son còig no sia bliadhna. So chaidh mi tron a' mhuileann gu lèir, as part of my training. Agus bha mi, chaidh mi dhan a h-uile department ach sguir mi às a' charding. 'S e carding bha mi ag iarraidh dèanamh fad an t-siubhail. My goal was to be a carding engineer. Agus bha mi an sin, ach phòs mi mo bhean Mary, 's ann à Dewsbury a bha i. Phòs sinn, agus bha Tracy, an nighean agam, she was born in Dewsbury, ach a-nis, bha mi, cha robh airgead ann, bha, I was still like an apprentice, and I couldn't afford that, I was a married man. So fhuair mi an uair sin job ann an Kilmarnock, as an assistant carding engineer, ag obair ann am muileann Blackwood Brothers, agus chaidh mi an sin, bha tòrr mòr airgid ann, ach chan e àite brèagha a bh' ann, chan e àite math a bh' ann. Bha e a' còrdadh rium ann an Dewsbury ach cha do chòrd e rium ann an Kilmarnock idir. 'S dè an uair sin? Well, bha an uair sin, agus bha, ach bha boss math agam, foreman a bh' agam. Bha triùir againn, carding, assistant carding engineer air a h-uile shift. Agus thàinig am boss agam aon latha, a very good friend of mine, Michael Briley. Agus thuirt e, "Iain, there's a job for you in the paper, the Kilmarnock Standard." I said, "Why do you want rid of me?" And he thuirt e, "No, not really." I said, "You're a good lad, you're a good mate, but I'm young, and you're never gonna get my job because I'm never gonna leave." And he knew I was ambitious. Agus, "All right, seallaidh mi e." So he gave me the paper. Agus then bha an job ann an Christchurch in New Zealand. And I said, "You must be joking." I said, "I'm not going all that way." Co-dhiù, smaoinich mi, is chaidh mi dhachaigh, thuirt mi ri Mary, "What do you think?" Well, Bha dithis chloinne againn an uair sin, bha nighean agam, Catrìona, she was born in Kilmarnock. Agus sgrìobh mi son an t-siopa. Ach, all right, bha. Ach cha robh mi dona a' gabhail. Bhithinn a' feuchainn jobannan fad an t-siubhail, fhuair mi job ann am Brora air a' bhus, fhuair mi job ann an Kidderminster agus cha do ghabh mi iad. Co-dhiù, bha mi an taigh, and I'd forgotten all about it. Fhuair mi phone call. "Iain MacLeod?" I says, "Yes." Agus, "Cò às a tha thu?" I says, "Oh, my name's Bill Crichton. I'm the manager at Christchurch Carpet Yarn, at Wadsworth Yarns in New Zealand. You applied for a job." I says, "Where are you from?" He says, "I'm from Bayble Point." "Oh, yeah." And it's a small world. Agus, "Are you serious about this job?" "Well," thuirt mi ris, "well, I don't know." Well, to cut long story short, I had an interview agam ann an Leeds, agus thuirt, chaidh a h-uile càil all right, dh'fhònaig mi a-rithist, "Are you still interested?" "Well, I don't know," I says, "I'll think about it, so give me a copy of the contract." Agus bha Mary ag obair part-time ann an coffee bar in the evenings. So, thuirt mi rithe latha seo, "Bill's gonna ring me tonight. What do I do? Do I take this job?" She says, "It's up to you. If you want to take it, that's fine. But you'd better tell your dad." I says, "No, I'm not telling him yet." And co-dhiù, thàinig e air the phone. I'd made my mind up, I'm not taking the job. Thàinig e air the phone, so thuirt e, "Well, Iain," and 's ann à Liùrbost a bha a bhean. So that made it a little bit easier. And thuirt e, "Ah, we'll look after you. Are you gonna take the job?" And I was just about saying, "Ah, yes, I'll take it." Just like that. Sure. So, I guess that was, but bha sin ann am May 1978. Ach cha deach sinn ann gu November, son bha immigration was difficult. Getting permission to go, they had, but back then they had to advertise in New Zealand and make sure nobody else was available to do the job. And to cut long story short, chaidh sinn ann. Agus, ach bha e duilich innse dham phàrantan. Bha mo mhàthair, bha i all right, ach 's i mise as aosta, mar a tha fhios agad, 's i mise as aosta san teaghlach, agus 's e 6 a th' againn. Agus thuirt e, dh'inns mi dha mo mhàthair. Cha tuirt e càil. Cha tuirt e càil. And I knew then. Agus, to be fair, it took him a long time to accept that I had gone. Ach chaidh e ann an New Zealand in 1990 and he changed his mind. Well, so, sin a dhèan sinn, chaidh sinn New Zealand. Chaidh, agus chaidh sibh ann, agus chaidh dhut gu math ann. Fhuair, bha obraichean math agad an sin, thairis nam bliadhna, bha ceann muilinn, chaidh dhut gu math ann an New Zealand. Ò, chaidh, chaidh e math gu leòr dhomh agus bha an training a fhuair mi sa chaisteal agus ann an Dewsbury agus sa mhuileann anns an robh mi ann an Dewsbury agus ann an Kilmarnock, dh'ionnsaich mi tòrr, bha daoine math ag obair còmhla rium, agus nuair a chaidh mi New Zealand, bha iad a' struggle le experience, bha tòrr maoidhean ann an New Zealand an uair sin. Is bha tòrr daoine à Yorkshire agus às na Borders ann. Ach bha furasta dhaibh faighinn job. Bha jobaichean gu leòr ann agus a' chuid as motha de na daoine a bha shuas àrd agus a' charge às a' mhaoidhean, 's ann às an rìoghachd againn fhìn a bha iad, 's ann à Breatainn a bha iad. Agus chaidh mi ann agus bha mi an sin son, dh'fhuirich mi sa mhuileann sin son 11 bliadhna. Agus cha robh iad, agus bha mi in charge, bha mi in charge tòrr daoine, well, agus bha mi, I was the carding engineer, is what I wanted to do, and I was in charge of people and fixing machines and putting new machines in, and chaidh mi an uair sin gu muileann eile, bha am muileann sin, bha change of ownership ann agus 's e, bha muileann eile ann an Christchurch, bha tòrr ann an uair sin, sia muilnean ann. Ach fhuair mi phone call bho Alec Matheson, mo pal agam à Grabha, bha e ag obair dhan Dewsbury aig company called Thomas Carr. Agus cheannaich iad muileann ann an Christchurch. Agus thàinig, my boss wants to talk to you. So thàinig e a-mach air a' phone latha, agus thuirt e rium gun robh e ag iarraidh orm a dhol ann airson plant manager. So chaidh mi, to cut a long story short, I took the job. Agus bha mi an sin son gun a bhith leònaichean, rèit dèisean a' mhuilinn agus 's e company ann an Australia, Godfrey Hirst, cheannaich e. Agus bha mi an sin son treis mhòr. Agus chaidh sinn dhachaigh son trì bliadhna, bhon a bha mo phàrantan, cha robh iad gu math, cha robh teaghlach Mary gu math, agus bha an dithis nighean agam. But by this time, bha balach agam cuideachd, Grant, bha, he was born in Christchurch. Agus chaidh sinn dhachaigh an uair sin, agus fhuair mi job aig Thomas Carr a-rithist ann an Dewsbury, ach cha do chòrd e rium idir. Bha sinn an sin son trì bliadhna, ach bha e math son chunnaic, cha robh mo phàrantan gu math. Agus, well, cha robh m' athair gu math, co-dhiù. Agus chaidh sinn dhachaigh son trì bliadhna, agus fhuair mi phone call aon latha bhon a' mhuileann aosta agam agus thuirt iad, "Will you come back?" And I said, "Yes." So chaidh sinn air ais. Agus dh'fhuirich Mary agus Grant an sin, bha aca ri reic an taigh. Agus bha aon de na cloinne againn ag obair ann an Leeds an uair sin, 's bha an tè eile, bha i an dèidh a dhol air ais a Australia. 'S thàinig mi air ais Dihaoine, like, in October, September, October. 'S fhuair mi phone call Disathairne gun bhàsaich m' athair. Oh, wow. Chaidh mi latha às dèidh dhomh falbh agus bha agam ri thighinn air ais chun an tiodhlacaidh agus bha e gu math duilich sin. Ach co-dhiù, that's what happens in life. Agus chaidh sinn air ais agus, and we've been in New Zealand ever since. Bha mi, an uair sin chaidh mi, bha mi ag obair ann an àite, ann an Wanganui. Bha mi mill manager an sin. Company, Cavalier Carpets, Cavalier Bremworth Carpets. Agus bha sin a' còrdadh rium agus fhuair mi phone call bho an old pal of mine, 's e manager ann am muileann shìos an seo. A' mhuileann a thàinig mi ag obair ann, an toiseach, ach bha different owners, so thuirt e rium, would I come back and manage it and restructure? I says, "Well, I'm retiring in 1 year." "Well," he says, "work for 2 years." So, to cut long story short, I came back and managed it for 2 years. Fhuair mi duine, bha fear ag obair còmhla rium ann an Christchurch, agus apprentice a bh' agam, bha e còmhla rium ann an Christchurch, chaidh e an uair sin còmhla rium a Wanganui, agus thàinig e air ais a Christchurch, a-nis 's e manager anns a' mhuileann. Ach I've been retired now for over a year, and I do a little bit of consulting work and training. Tha thu a' fuireach ann an Christchurch agus tha thu math air a' bharbecue, dh'fheuch mi steak a bhios tu a' dèanamh an sin nuair a chaidh mi a-null ann. Feumaidh mi ràdh gur New Zealand glè dùil cho brèagha 's a bha mi ann, agus tuigidh mi carson a tha e furasta do dhaoine às an dùthaich seo a bhith a' faireachdainn aig an taigh ann. Ann an iomadach dòigh, tha e coltach ris an àite a tha seo. Ach tha thusa a' fuireach ann am baile sin Christchurch agus, well, really, tha Christchurch air a bhith anns na naidheachdan 's na h-adhbharan ceàrr, bha crith-thalmhainn, earthquake aca an sin ann an 2011 agus rinn e call mòr, mòr às a' bhaile. Agus tha cuimhne agam a bhith ag innse do shibhse feagal gun robh am balach agaibh fhèin air chall ann 's cha robh sibh a' faighinn freagairt bhuaithe air a' fòn. Cuir nar cuimhne dè thachair, agus am feagal a ghabh sibh fhèin. Well, bha sinne an uair sin a' fuireach ann an Wanganui, agus bha mu 30 aig an obair, thuirt cuideigin rium, o, bha earthquake mòr ann an Christchurch. Ooh. So, a' chiad rud a nì thu, bidh thu a' smaoineachadh air do chlann agad. So, dh'fheuch sinn, agus fhuair mi fhìn 's Mary, chaidh mi dhachaigh co-dhiù, cha robh càil fheum agam aig an obair. So fhuair sinn treasaig gu math clever, ach chan fhaigh sinn grèim air Grant. Bha sin aig uair, just about 1 o'clock. Chan fhaic sinn e, chan fhaic sinn e, chan fhaic sinn. Well, bha fios againn gun robh e ag obair sa bhaile. 'S bha tòrr call mu dheidhinn. Agus bha e gu math duilich, bha e gu math duilich sin, agus 's e a thachair, timcheall air 5 uairean. Bha John Ormond an uair sin ann an India, 's dh'fhònaig e mi aig 5 uairean, so dè mar a tha, well, thuirt mi, bha mi ag innse mu dheidhinn Grant, 's an uair sin, dh'èigh Mary rium, "We found him." It's quite emotional, actually, to be thinking about it. Fhuair sinn e. 'S e a thachair dha, bha, 's e Dihaird a bh' ann, 's chaidh e a-mach gun sandwich, 's bha e a' coiseachd sìos an t-sràid, 's chuala e tuiteam timcheall air. Agus ruith e gun oifis, gu faigheadh e fòn, ach cha b' urrainn dha a dhol air ais gun oifis. Bha an oifis aige na measg agus cha robh duine, cha leigeadh duine a-steach ann. Bha e ag iarraidh an uair sin, is bha phone coverage, bha mobile phone coverage, bha e gu math duilich. Co-dhiù 's e a dhèanadh e, fhuair e lorg air an càr aige, after 2 or 3 hours, chaidh e a-mach gu piuthar Tracy ann an Rangiora. Agus chaidh e an sin, agus that's when he rang us. So it was, ach dhèan e mess mòr, a Choinnich, dhèan e mess mòr, agus tha fhathast anns a' bhaile, tha e gu diofar, agus chunnaic thu fhèin mar a tha. Chunnaic agus thug mi dealbh dheth agus dìreach, 's e sin, tha mi a' cur eagal ort idir a bhith a' fuireach an sin, ann am baile far a bheil crith-thalmhainn ann cho tric. Chan eil, tha sinn eòlach air agus bha tè againne, 13 far a bha sinn, na sin, chaidh an taigh, chaidh e, just shook like nothing on earth, but you just accept it. Agus, ach chan eil, cha bhi sinn a' smaoineachadh air. Tha tòrr a bhios a' smaoineachadh air. Chan eil mi ag ràdh nach eil a h-uile duine a' smaoineachadh air. Ach cha bhi sinn a' smaoineachadh air. Thèid thu a-mach leis a' chàr, you've got more chance of being knocked down with a car. So, we just accept it. Tha an taigh, tha sinne a-nis a' fuireach ann an Rangiora, reic sinn an taigh ann an Christchurch, agus tha sinn ann an Rangiora, which is 8 miles from Christchurch. Ach, tha, ma bhios tu a' smaoineachadh air fad an t-siubhail, bidh thu tinn. So, we just accept it, and, ach bha tòrr a' tachairt ann an Christchurch, and Christchurch had a bad run, two earthquakes and the mass shooting last year, and 's a-nis, well, a h-uile duine againn suffering a-nis le Covid, but that's, we're doing a lot better than most. Ach, it's an experience, a Choinnich, and it's rudeigin that, rudeigin nach smaoinich thu air nuair a thig thu a-nall an seo, ach when you've been here for a while, you just get to accept that earthquakes is part of life here. Hopefully the big one. Ach tha iad a' togail taighean a-nis, tha iad a' dèanamh rud, an taighean agam, tha iad mìorbhaileach. 'S e, nuair a thuit, cha robh iad, they weren't built right anyway. So. Well, bha mi dìreach a' siud làrach airson, tha fhios agam, like, tha dìreach mar a bha thu ag ràdh, bha na mass shootings an sin ann an-uiridh agus mar sin, tha an taobh sin air cuideachd, ach son a' mhòr-chuid 's e àite mìorbhaileach a th' ann an New Zealand, feumaidh mi ràdh, bha sin agus chòrd e rinn mìorbhaileach. Ach an dèidh sin, air ais, tighinn air ais chun an toiseach, tha mi cinnteach gum bi thu a' cuimhneachadh air greas. Thàinig thu dhachaigh an-uiridh is choinnich thu ri tòrr dha na seann phals, nach tàinig? Tha mi duilich nach fhaca mi thu, ach chaidh e seachad cho clever. Tha mi toilichte gur ann an-uiridh a bh' ann. Tha mi ag ràdh, bha muinntir a' ghreais na bu chudromaiche na muinntir a' chùil. Bha fear mòr againn a bha 100 bliadhna ceart ann, ge-tà. 'S dh'fhàs am manach aca leis an againne. Well, it was a great, great thing to be part of, agus bha, 's e rud mìorbhaileach, chunnaic sinn daoine nach fhaca sinn bho bhliadhna, nach fhaca mi bhon a dh'fhàg mi sgoil, agus bha, 's e rud math a th' ann. Ach, greas, home will always be home. Greas will always be greas, home will always be home. Agus chan eil, every day you think about it and you miss it. Ach a-nis le Zoom agus the rudan mar seo, the communication's a lot easier. So you don't miss it out as bad as you used to. Nuair a thàinig sinne a-mach an seo, a Choinnich, bha $2.92 for a minute son fòn. So cha robh fòn againn ach aon trip sa bhliadhna. Ach bhiodh sinn a' sgrìobhadh litrichean, bhiodh sinn a' sgrìobhadh litrichean an uair sin, chan eil fhios agam ciamar a sgrìobhas sinn litrichean a-nis. Uill, chan eil, bha sinn a' smaoineachadh gun robh mi fada mun a thòisich na h-emails is rudan mar sin. Tha sinn a-nis an seo, is tha mise, thusa air mo mhealladh-sa agus tha mi gu bhith air an t-sèithear tarsainn romham. Agus, uill, bheil fhios agad, a Sheonag, tha e air a bhith cho math bruidhinn riut an-diugh, agus tha mi dìreach airson taing mhòr a thoirt dhut. Chan eil, dh'fhaodadh sinn cumail a' dol seo fad na h-oidhche, uair, cha do thòisich sinn, chan eil na comharraidhean a dh'fhaodadh a bhith againn, ach tha mi dìreach airson ceud mìle taing a thoirt dhut airson a bhith deònach bruidhinn an seo, agus às leth a h-uile duine a tha an sàs sa Chomann Eachdraidh, ceud mìle taing dhut, agus, uill, tha mi an dòchas nach bi sinn ro fhada gun a bhith gad fhaicinn a-bhos no shìos. Tapadh leat gu dearbh. No, chan eil fhios agad. Glè mhath dhut cuideachd, glè mhath a bhith a' bruidhinn riut agus all the best.